Hola mis carpetas, este es un nuevo video y hoy, la cámara, lo mío, no sé por qué, pero me parece que las cámaras siempre me odian y me van a odiar hasta el fin. Me parece que soy la única youtuber que piensa en hacer un video. Bueno, hoy quiero hacer otro un video satisfactorio con slime. La verdad, yo estoy enamorada de estas masitas. Huele rico. Coño. Bueno, vamos a tocar. Coño. En un momento. Bueno, ya he vuelto. Ahora sí a mezclar. Que este pedacito está un poco durito. No quiero tampoco hacer el video pero tan largo. Pero bueno. Ya está muy suavecito. Voy a hacer silencio para que lo escuchen. Bueno, chao conejitos.